Pamiarsa, ngantos mangkin kawijakan indik pembatasan kegiatan masyarakat utawi PKM sane kamedalang olih pemerintah Kota Denpasar kasanggra becik olih Gubernur Bali Wayan Koster. Anutin Gubernur, Ketua Komisi 4 DPRD Provinsi Bali Gusti Putu Budiarta taler nyanggra becik kasumekenan sajeroning usaha saking pemerintah Kota Denpasar. Budiarta nureksain pamargin PKM ring Denpasar patut mamargi sajeroning nambakin panglimbak COVID-19. PKM taler janten sampun anut sakadi pawarah saking pemerintah pusat. Pembatasan kegiatan masyarakat nenten ja madue suksman antuk ngandegang samian parikrama. Krama wantah kaptiang sida ngwatesin parikrama sane nenten janten, yening nenten banget mabuat. Yening parikrama sakadi makarya tur ngicenin indik perekonomian, kantun kaicen margi wantah sekalannyane sane kawatesin. Dane nureksain, Kota Denpasar patut pisan ngamargiang PKM, nenten pembatasan sosial berskala besar PSBB, santukan majanten mawasana majeng perekonomian krama. Panglimbak COVID-19 ring Denpasar kapanggih nenten sayan nincap, tur krama sane sampun sehat sayan akeh. Dane ngwewehin kawijakan pemerintah Kota Denpasar taler mangda kasokong olih krama mangda pamargin kapungkuran sida degdeg. Pemerintah Kota Denpasar pacang ngamargiang PKM mawit tanggal 15 Mei warsa 2020. Kawentenan 16 genah sane kadadosang pos pemantauan masyarakat, luire pos induk ring Uma Anyar Ubung, Jalan Ahmad Yani, Jalan Mahendra Data, Jalan Gunung Salak, Perempatan Catur Muka, Jalan Imam Bonjol, Jalan Pulau Galang, Jalan Profesor Ida Bagus Mantra, Jalan Antasura, Jalan Trengguli, Pos Polisi Tohpati, Jalan Diponegoro, miwah Jalan Gatot Subroto, antuk nguratiang krama pengendara sane nenten ngawigunayang masker, krama sane mapupul, jam operasional toko, pergerakan masyarakat nenten madue tetujon sane janten, palinggihan sane madaging akeh penumpang, kendaraan barang, pengendalian angkutan dalam jaringan, cek suhu tubuh sane kamargiang antuk sampling, pedagang bermobil dadakan ngantos parikrama mudik. Wartawan Denpos nguningayang.